Nai joto ani khabangni thakte bo khukchangno dinini ani kotal video norok na haina hai lamsogo hangke norok ani video no first to last skip khlaioi norok kaham ka nai tongjadi dini norok ni bagui chung lekheno sini nukhung rok sini dopha rok ni thanebo lekheno digi siging lekheno sasara rong tini obahai kok thai rok no tubui phaikya norok ni bagui norok ko talangoi tokhanke ani channel no subscribe khlaibeng tapoti ke friends norok bahai video rok no nai norok sokat kabang manai tei norok duku dosa hamya sange joto kagi tongnai hingke tini ang norok no elmani kok porikha naranai norok khanai tongdi printing paithak jora digi sigini puro ano ringdi ang nono phiyoknai tei nung ano sungsasa khlainai hingke khabangni takte bo khukchang digi sigi puro ano ringdi sini digi sigi o chini hamya saya jungjal sini kwbangma problem phaio sini kwbangma saya lama जों गोबां जाया लामाथि हिमजाखै दं सिनि नुखुंगो गोबांमा वाला सुलायबाय तमुं हामियाबाय गोबांमा जायातै वानसुक जागै नुखुंगो जुंजाल दिगि सिगिरक फाय आबा हाइप्रो तामसाका काइटर आनो रिंथि काइटर तामसाका आनो रिंथि काहानि बागै न bosakoro ang nono phiyoknai bosaka ang nono phiyoknai kanadi tabuk sini dopharok lai kheno chachara tai digi sigi nadi sung sini ha sanai tomo jaga bo sung ekngai malaya nainadi masano tisakai tai masano tola khiklayo abahke sini borok onek kha koilayo phiaba bo kotor bo chikon hnai sung tongai jangnaya kebo baso kotorongai manani koikya tabuk jas sung tabuk hani bubagra tabuk nono logiri dong nini bagai phat khai dong nung bini bagai kaham ka kaitum thani surti tai oha sung manan bagai se sung edisi area sung sanai to mani obrok sung manani bagai sung ma suri lainai tai jate sanai robo kaham ka kubui bai kaitor no buskango tuyui bini kok thai baike kubui baike khlaikyang ke samung kaitor sungno salsa je sung nai tongmani sanai tongmani obo sungno ranai kahan bagino ang nono phiyoknai hunai sa ka nung se phiyokjakna moteke samung ra khlai nung se phiyokjakna moteke samung khoda khlai nung se phiyokjakna moteke oda wansok han bagui no ang nono tei tamo nung no ano tei nung ano sungsasa khlainai bono sungno sungsasa khlainai bono ano sungsasa khlainai ang bini thani kaham ka tongkha ang kaitun thani kubi kha tongkhangke bono ano sungsasa khlainai bini bade tei kebo khlaimiya bono ano naikini khlai tabuk ani samung khlaima bai laba rama bai bono ano sungsasa khlainai sini kwbangma wansuk marok abo sungsasa khlainai sini kwbangma saya khlai tongmarok abo help khlai bo sungsasa khlainai ya khabani takte bo khukchong
narokni bagui asukno kwbangma chaya kokrok sajagui tongkha nakardi samatui khe norok ani channel no support khlai di subscribe khlai di narokni bagui asukno.